Good afternoon, everyone. Good afternoon, sir. So shall we start now? Yes. So if the connection is okay, please open your camera, guys. Okay, so I think we have finished exercise on page number 79 and we have to move to 18 today, right? Yes. Yes, okay. Getting your message across. So what might your teacher or head teacher say in the end of the year speech? I'm worried about the chemistry part, right? မေ့တန်စင်လာရင်တစ်ချက်ကိုပေါ်တာတော့မဟုတ်ဘူးနဲ့တူတယ်ချင်းချင်းပို့နေကြတာနဲ့တူတယ်နော် so ဒါမှားပြီး everyone ရောက်လာတယ် okay ပျောက်သွားပြီပြန်ပြီးတော့ what are you guys discussing ဘာတွေနဲ့ discuss လုပ်နေကြအောင်လဲ Chemistry ဖြေထားတယ် Chemistry tutorial ဖြေထားလို့တကယ် ဟုတ်လားအော်တမရဲ့ဆောင်းမအောင်ဆက်တော့ပြီပေါ့ဒါဆိုကျမလည်းဖြေလို့ရအောင်ပေါ့ နှစ် နော် ခါရှိပြီ အဲ့ဒီရတယ်မ ဟုတ် လို့ လားအင်္ဂလိပ်စာတစ်ခါမှမစစ်ရသေးဘူးနော် teacher မစစ်ပိုကောင်းတယ် ဟုတ်လားမစစ်ရင်ပိုကောင်းတယ်ပေါ့စစ်ရင်ပိုကောင်းတာမဟုတ်လား ငါကြိုက်ကြီး မလို့ပေါ့အင်္ဂလိပ်စာဖြေဖို့မလို့ easy ပဲ mid term ကြတော့မှဝုံတိုင်းဆိုဖြေကြတာပေါ့နော်အမတ်တွေမကောင်းရင်ချိုက်မှာနော်အဲ့ဒါဆို delivery နဲ့ရိုက်လို့ရလား မရအောင် teacher ဖက်ရောက်ရင်တစ်ချက်ဆိုပြီးတော့လေတရားကနေစပြီးတော့မှအဲ့လိုအချက်ရည်နဲ့ delivery နဲ့ရိုက်လို့ရလားတိလေယူတော့ test တွေ tutorial တော့မလို့ဘူးလို့ပြောအင်္ဂလိပ်စာအရင်ပိုင်နေကြတယ်လို့ထင်လို့လေအားကြောင့်မဟုတ်လား အရန်ပိုင်နေ teacher မိုက်တယ်နော်ဒါဆိုဒီနေ့ပဲဖြေလိုက်ကြတော့မှာတော့မနေတော့နောက်လာတွေပါတယ် တော်ပြီ အားမပါဘူး တမီလည်းမပါတော့တမီရပြီ ရမလို့ပါကြည့်ရဒါပေမဲ့မပါတော့ပြန်ဖတ်တော့မယ်နော်အပြောဒီတိုင်းပြောကြည့်อ่ะကဲဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဟိုကနေ listening ကစမှာဟုတ်တယ်နော်ကဲအဲ့တော့ listening ကပဲစလိုက်တော့ပဲ discuss တွေပါတော့မနေတော့တော်ပြီလူစုံမိလာရင် listening ကစမှာတော့73ယောက်ပဲရောက်သေးတယ်ကျန်တဲ့လူတွေရောကျန်တဲ့လူတွေကမတက်တော့လားမနေ့ကရှိလာရင်ကျန်တဲ့ဒီ73ယောက်ဆိုတော့ဟိုဟာ3ယောက်လားမသိဘူးလို့တယ်မနေ့ကလူကုန်လာလား သင်္ဆန်းကကလောသွားခဲ့ ဟုတ်လားပြက်မယ်ပေါ့အဲ့ဆိုရင် ဟုတ် ဟုတ် okay ဒါဆိုရင်ဆက်မဆောင်တော့เนาะဘာလို့ဆိုတော့2နာရီ10မိနစ်အောင်ရှိနေပြီဆိုတော့ okay listening system number 1 listen who is talking and does she mention anything you thought of in answer to the earlier question as we didn't discuss the first one we can skip number 1 so whatever the speech will be given by the head mistress or headmaster right we already know the answer so we'll do number 2 right away number the slides in which the speaker in exercise 1 uses them so you can see the full slides here A, B, C, and D. So you have to number them in order what the speaker in exercise 1 used them. Okay? So to slide or number So can I play now? Okay, look at the slides first, and after that I'll play the recording. Okay, so can I play now? yes Good afternoon, everyone. Now, I'm not going to make a long speech, but I just want to say a few things about what we've all been doing over the last year. I'd like to begin by congratulating you all on doing so well academically. The exam results are the best we've ever had, and I know you've all worked really hard to achieve them.
Progress has been particularly good in maths, English and science, which is very encouraging. Moving on now to other areas of the curriculum, like music, drama and sport, we had a wonderful concert at the end of the autumn term given by the school orchestra. And this year, we also had an evening when the school jazz band performed for students and their families. It was a huge success and thoroughly enjoyed by everybody. We've also just had the end-of-year play, which was written by our drama teacher, Mrs. Atkins. Again, another big success. At the inter-school sports event, we didn't get first place, but we did well and we won 2 silver medals for swimming. So again, well done to our athletes and swimmers. Next, I'd like to talk about our links with the local community. It's been a great pleasure to see how many of you have taken part in community events. It shows that you care about other people. A good example of this is the 5-kilometre charity fun run around the park that many of you took part in to help buy computer equipment for schools in Africa. And finally, I'd like to tell you about an exciting plan for the future. We will have a new drama studio by the middle of next year. At the moment, as you know, we've only got the school hall in which you are now sitting for our drama work, and it's not always available. So we want a separate space which is just for drama. To sum up, all of us are very pleased with what we've achieved this year, and we look forward to next year. Have a happy holiday, and thank you again for all your hard work. နားထောင်ပြီးအိတ်ချင်သွားရဟုတ်တယ်မလား speech ကိုနားထောင်ပြီးသွားတယ်အိတ်ချင်သွားရဟုတ်တယ်မလားကဲ did you get the answer did you get the answers Yes. okay so which one is the first slide that she is talking Yeah. A ဟို A. တော့မှ line ကြပါအခုမှပြန်လာ အခုမှပြန်ရောက်လာတာဒါကျတော့အဲ့ဆို listening ကနားထောင်တော့ပြီးသွားဒါဆိုကျတော့2လေးတစ်ခါနားထောင်လိုက်နော်ပြီးတော့မှ number 3ကိုပြန်ပြန်တန်ရလာတာ ဟုတ် oh okay so the first slide she is talking is number C huh C. C မလားဟုတ်တယ်မလား C. she is talking about the academic achievement first right so yes C is the first one or the first thing she is talking and how about the second slide A A and how about the third slide D. D D and so the last one is B right B. yes so you get all the correct answers right ပုံရရနော် okay အရန်လွယ်နေနော် so ဒါဆိုရင် number 3လေးသွားကြည့်အောင် number 3ကကြောင့် listen again and then answer the questions အဲ့တော့ use of English မှာ reported speech လေးယဉ်ကြည့်အောင်ပါဆိုတော့မေးခွန်းကိုဖတ်ပြီးရဲ့အခါမှာပြန်ပြီးတော့ဖြေရမှာပြန်ဖြေတဲ့အခါကျတော့ speech ထဲမှာကျတော့ direct speech နဲ့ပြောသွားမှာအဲ့ဒါကျတော့ interrupt ပြန်ပြောင်းအောင်ပါဆိုတော့အဲ့တော့နှစ်ဆင့်ပေါ့တစ်ခေါက်နားထောင်မယ်နားထောင်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာအဲ့ရတဲ့အဖြေကိုကျတော့ပြန်ပြီး interrupt ပြန်ပြောင်းပေးရမှာဒါဆို direct interrupt ကကျပြောထားပြီးသားဟုတ်တယ်နော် reported speech လို့လည်းခေါ်တယ်အဲ့တော့အဓိကမျိုးကျတော့ tense ပြောင်းပေးရတယ်နောက်ပြီးကျတော့ pronoun change ပေးရတယ်ဟုတ်နော် so there are 2 things that you have to change one you want to transform from direct to indirect speech အဲ့တော့ present ဆိုရင်ကျတော့ past ကိုပြောင်းတာเนาะ present ဆိုရင် past ကိုပြောင်းတယ် past ဆိုရင် past perfect tense ကိုပြောင်းတယ် present continuous ဆိုရင် past continuous ကိုသုံးတယ်ဟုတ်တယ်เนาะ present perfect ဆိုရင် past perfect ကိုသုံးတယ်ဆိုတော့ tense လေး change ပေးရုံပဲပြီးတော့ pronoun တွေထပ် change ပေးရမယ်ဟုတ်ပြီเนาะဒါဆိုရင်ကျတော့နောက်ထပ်တစ်ခေါက်နားထောင်မယ်ပြီးတော့မေးခွန်းတွေဖြေမယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့မေးခွန်းကကျတော့ခုနပြော到မျိုးပဲ direct speech ကိုပြောသွားမှာ direct speech ကရထားတဲ့ဖြေကိုအရင် note down လုပ်လိုက်ပြီးသွားတဲ့ခါကျမှအဲ့အကောင်ပြန်ပြီးတော့မှတစ်ဆင့်ပြန်ပြီးတော့မှပြန်ပြောင်းလိုက်နားထောင်ရင်လည်းတန်းပြောင်းနိုင်တဲ့လူတွေတစ်ခါတည်းပြောင်းသွားဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုပြောင်းရတာနဲ့နားထောင်ရတာနဲ့ဒါဆိုအဖြေလွတ်ကုန်ပါဆိုလို့နော်အဲ့တော့တစ်ခါတည်းတန်းပြီးပြောင်းနိုင်တဲ့ကောင်တစ်ခါတည်းပြောင်းလိုက်တစ်ခါတည်းတန်းမပြောင်းနိုင်တဲ့လူကအဖြေကိုရင် note down လုပ်ပြီးတော့မှနောက်တစ်ဆင့်ပြန်ပြီးတော့ပြောင်းမယ်ပြီနော်ကဲဒါဆိုရင် read the question first question ရင်ဖတ်ကြည့်အောင်နော် and after that I'll play it again so the first one has been done as an example what did the speaker say about the exam results so she said that they were the best they've ever had
So have you finished reading the questions? Okay, so I'll play again. Track 16. Good afternoon, everyone. Now, I'm not going to make a long speech, but I just want to say a few things about what we've all been doing over the last year. I'd like to begin by congratulating you all on doing so well academically. The exam results are the best we've ever had, and I know you've all worked really hard to achieve them. Progress has been particularly good in maths, English and science, which is very encouraging. Moving on now to other areas of the curriculum, like music, drama and sport, we had a wonderful concert at the end of the autumn term given by the school orchestra. And this year, we also had an evening when the school jazz band performed for students and their families. It was a huge success and thoroughly enjoyed by everybody. We've also just had the end-of-year play, which was written by our drama teacher, Mrs. Atkins. Again, another big success. At the inter-school sports event, we didn't get first place, but we did well and we won 2 silver medals for swimming. So again, well done to our athletes and swimmers. Next, I'd like to talk about our links with the local community. It's been a great pleasure to see how many of you have taken part in community events. It shows that you care about other people. A good example of this is the 5-kilometre charity fun run around the park that many of you took part in to help buy computer equipment for schools in Africa. And finally, I'd like to tell you about an exciting plan for the future. We will have a new drama studio by the middle of next year. At the moment, as you know, we've only got the school hall in which you are now sitting for our drama work, and it's not always available. So we want a separate space which is just for drama. To sum up, all of us are very pleased with what we've achieved this year, and we look forward to next year. Have a happy holiday, and thank you again for all your hard work. So did you get all the answers for all the questions from number 3? Or do you want to listen again? Listen again. Okay. ဇေယျအောင်စောင့်နေကြတာခလားအကုန်လုံးကဇေယျကိုအတန်းကိုယ်စုံနဲ့ခံတာဇေယျဘယ်လိုဖြေမလဲဆိုတာစောင့်နေကြတာဒါမှမဟုတ်ဇေယျအဖြေပို့နေကြတာတစ်ချက်ပြောလိုက်နောက်တစ်ခါနားထောင်မယ်ဆိုပြီးတော့လို့လားဟောဇေယျ ဟုတ်ပြီ ပို့နေကြသေးလားယူပြောလိုက်တစ်ချက်ကိုဆိုပြီးတော့နော် Okay so I'll play again နော် Track 16. Good afternoon, everyone. Now, I'm not going to make a long speech, but I just want to say a few things about what we've all been doing over the last year. I'd like to begin by congratulating you all on doing so well academically. The exam results are the best we've ever had, and I know you've all worked really hard to achieve them. Progress has been particularly good in maths, English and science, which is very encouraging. Moving on now to other areas of the curriculum, like music, drama and sport, we had a wonderful concert at the end of the autumn term given by the school orchestra. And this year, we also had an evening when the school jazz band performed for students and their families. It was a huge success and thoroughly enjoyed by everybody. We've also just had the end-of-year play, which was written by our drama teacher, Mrs. Atkins. Again, another big success. At the inter-school sports event, we didn't get first place, but we did well and we won 2 silver medals for swimming. So again, well done to our athletes and swimmers.
Next, I'd like to talk about our links with the local community. It's been a great pleasure to see how many of you have taken part in community events. It shows that you care about other people. A good example of this is the 5-kilometre charity fun run around the park that many of you took part in to help buy computer equipment for schools in Africa. And finally, I'd like to tell you about an exciting plan for the future. We will have a new drama studio by the middle of next year. At the moment, as you know, we've only got the school hall in which you are now sitting for our drama work, and it's not always available. So we want a separate space which is just for drama. To sum up, all of us are very pleased with what we've achieved this year, and we look forward to next year. Have a happy holiday, and thank you again for all your hard work. So how about this time? Did you get the answers? Yes. Yes, the answer can be quite long, right? So how about the others? Did you get all the answers? Yes. Not Yes. really လို့ကြားလိုက်တယ် Okay မရတဲ့လူတွေလည်းနည်းနည်းလိုက်ကြည့်ပြီမယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပြီးလို့ရှိရင်တစ်ချက်အဖြေပြန်ပြီးတော့ပြောပြပေးမယ်နော်အဲ့တော့လောက်တဲ့ချက်ဘာရလဲပြန်ပြီးတော့ဖြေတစ်ချက်လောက်တိုက်ကြည့်အောင် Okay so the first one, number 2 right So what have you got for number 2? What did she say about the progress in maths, English and science? So she said that They are particularly good. the Progress results has are been particularly good. Particularly good. the progress has been particularly good လို့ပြောသွားတယ်ဟုတ်တယ်နော်ရလိုက်လား Yes. Yes. လိုက်တယ်နော် Okay အဲ့ဒါဆို the progress has been particularly good ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ဘာပြောင်းပေးရမလဲ tense ကိုလေ has been ဆိုတော့ progress had been ဟုတ်တယ်နော် present perfect နဲ့ပြောသွားရဲဆိုတော့ past perfect ပြန်ပေးရမှာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် she said that the progress had been particularly good right so where you get the answer for number 2 guys ရှာမယ်နော် Yes. Yes. Okay. So number 3, what did she say about the school play? So concerned with the school play, what did he say? ဘာပြောသွားလဲ school play နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ It was a huge success. It was a She big said it success. was a big success. It was a big success. ဒါပဲလား It was written by Had Mrs. been Akin. written. Which was written by ဟုတ်လားဒါဆို which had been written by their drama teacher. Yes, correct. ဒါဆို test လေးတော့ပြောင်းဖို့မေးနေနော် Okay, next. That's solution not number 4. Number 4, what did she say about swimming at the inter-school sports event? Inter-school sport event နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာပြောသွားသေးလဲ။ဘာရတယ်လို့ပြောသွားလဲ Two silver for medals. swimming. ။ Yes, 2 silver medal လို့ပြောသွားတယ်ဟုတ်တယ်နော် for swimming. အဲ့တော့ they won လို့ပြောသွားတယ်။ဒါဆိုကျတော့ past tense ဆိုရင်ဘာပြောင်းပေးရအောင်လဲ။ They had won. Past perfect ပြောင်းပေးရအောင်။နော်အဲ့တော့ they had won 2 silver medals. Correct. Okay, next. That's why another quiz are number 5. Why was she pleased that students had taken part in community events? ဘာဖြစ်လို့ community events မှာပါဝင်တာကိုသူကကျေနပ်တယ်လို့ပြောသွားတာလဲ။ဘာကိုပြနိုင်တယ်လို့ပြောသွားလဲသူအဲ့ထဲမှာ Care about other people. Yes, you care about other people လို့ပြောသွားတယ်။ဒါဆိုကျတော့ indirect speech, reported speech နဲ့ပြန်ဖြေရအောင်လို့ပြန်ဖြေပေးရမယ်။ She was pleased that students had taken part in community event because it showed that ဘာကိုပြတာလဲ The student care about other the student people. care about yes the student အမို့ရှင် they နဲ့ပြောလို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ the students or they care about other people right ကြမလားရှင်ကြမယ်နော် okay ဒါဆိုရင်နောက်ထပ် the last one right the last one why did she say about plans for the future ဒါဆိုရင် future မှာသူဘာလုပ်မယ်လို့ပြောသွားလဲ They're gonna have a new drama studio. Yes, they will have a we will have a new drama studio လို့ပြောသွားတယ်။ဘယ်ချိန်လောက်မှလို့ပြောသွားလဲမမိလားအချိန်လေးရော The middle of next In the year. future.
by the middle of the next year လို့ပြောသွားတယ်နောက်နှစ်လည်လာမှာလို့ပြောသွားတယ်နော်အဲ့တော့ we will have ဆိုတော့ကျွန်တော် but ဒီ reported speech ပြန်ပြောင်းတဲ့အခါကျအဲ့ will ကိုပြန်ပြောင်းချလိုက်ရမယ် what yes ဒါဆိုရင်1 to 6အဖြေရမလားရှင် Yes, teacher. yes မရတဲ့လူတွေကဒီမှာ script ရှိရယ်မရတဲ့လူတွေကဒါ unit ဘယ်လောက်လဲ10နော် yes ဒီမှာ page number 60မှာရှိရယ်အဲ့တော့ခုနအဖြေမရလိုက်တဲ့လူတွေလွတ်သွားတဲ့လူတွေကဒီထဲမှာအဖြေပြန်ရှာပြီးတော့မှ direct speech ကို indirect speech ပြန်ပြောင်းချလိုက်အောင်မယ်ခုနအဖြေမရတဲ့လူတွေပြီနော်ဒါဆိုရင်တစ်ခါတည်းဖြေလိုက်ကြအောင် workbook စာကိုလေးထုတ်ပြီးတော့မှ page number 60ရလေဒီ filling the gap တွေရင်တော့တစ်ခါတည်းဖြေလိုက်မယ်နော်အဲ့တော့ခုနကမှပူတော့နောက်ထောင်ထားတာဆိုတော့မမီလောက်တယ်လို့ထင်တယ်နော်အဲ့ဆိုရင် workbook page number 60မှာ number 1လေးဖြည့်ကြည့်အောင်နော်အဲ့တော့တစ်ပိုင်းတော့သူကတစ်ပိုင်းပဲဖြည့်ခိုင်းတာကျန်တဲ့တစ်ပိုင်းကသူကအပြည့်ပေးထားပြီးသားနော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ခုနအဖြေလေးတစ်ခါရမယ်ဒါကိုလည်းဖြည့်ထားပြီးသားဖြစ်ပါမယ်နော် So you will do number 1 and they're all together 27 blanks there and after that we will check the answers together huh? teacher yes တမီးဟိုပါလေအခုအတန်းကို leave လုပ်လို့ရလားမသိဘူးเนาะ teacher တမီး bike အရန်အောင်နေလို့ teacher yeah it's okay then take care no ဟုတ် teacher goodbye teacher okay bye bye
camera ပိတ်ထားတဲ့လူတွေကလေ line ကျနေကြတာလား line မကောင်းတာလားဟာလား connection unstable ဖြစ်နေ teacher Okay So have you finished? ပြီးပြီလားရှင် Oh yes. Not yet okay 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 Miss Theory so Tuta is taking leave right Telegram မှာ Telegram မှာလာပြော teacher တို့ပြောထားသေးလား teacher group chat ထဲမှာပို့ထားတာ group chat ထဲမှာပို့ထားတာ okay ကြည့်ကြည့်လာအောင်ဘာဆိုင်ရမလို့လဲ I would like to take a leave for today ဆိုတော့ဆိုင်လားဟာလားဘာဆိုင်ဆိုတာဟုတ်လား ဟုတ်တယ်ဗျ Yes. ဟုတ်တယ်နော် yes ဆိုင်ဆိုသူပဲရှိရင် okay နောက်တစ်ယောက်က Drew ကသူတာဟာလား yes teacher Okay so shall we check Yes. တိုက်ကြတော့မလားတိုက်ပါမယ်နော် So what have you got for number 1 blank လေးပါရမယ် I'm I'm not not here I'm not here to make a long speech okay တော့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ speech မှာအဲ့လိုကြီးပြောတယ် Because I'm not not going going to
I'm not going to. I'm not going to. Yes, grammatically it's but I'm not here to make a long speech, right? It sounds like that person got angry, right? Don't know that measure situation formal speech I'm not going to make a long speech, no? But number 2, what have you got? We need a subject there. Yes, I just want to say a few things. Yes, a few things about what we have been doing. As. For. For. Or For the last year. For the last year လည်းရတယ်သူကကျ script ထဲမှာကြာလေ over လို့ပြောသွားတာ for သုံးလည်းရတယ် over သုံးလည်းရတယ်ပြီနော် over the last year ဒါမှမဟုတ် for the last year. And number 5, I would like to start. Yes, start လည်းရတယ် begin လည်းရတယ်ပြီနော် start သုံးလို့ begin သုံးလို့ by congratulating you all on doing very well. very well ရတယ် very well သူက script မှာ so လောက်မသိပြောတာ so well ရတယ် very well ရတယ်နော် academically, and the exam results are The best. Yes, the best we have ever had, and I appreciate. No. I know that, yeah, I appreciate that, yeah, not that I tell you, yeah, okay, and you have all worked really hard to get them, yeah, achieve လို့ပြောသွားတာသူကနော်အဲ့ to get them ဒါမှမဟုတ် to achieve them အဲ့ formal speech ဆိုလို့ရှိရင်ဆို achieve လေးတော့ပိုကောင်းတာပေါ့နော် to achieve them. Also, we are talking about the achievement, right? Achievement so achieve is better than get. No? Progress has been particularly good. Good, yes, good in math, English, and science, which is very encouraging. Yes, very encouraging. And moving on now to other parts, yeah, other parts လည်းရတော့ area နဲ့ပြောသွားအောင်မှာကြတော့နော် speech ထဲမှာ area နဲ့ပြောသွားတယ် part သုံးချင်လည်းရပါတော့မရှိဘူးနော် of the curriculum like factor လားဒါ sector လား factor လား sector ရတယ်ဒါသုံးလို့ရတယ်နော် and like music, drama, playing sports and yes, we need a connection there ဟုတ်လားနော် connecting words တွေတော့ and ထည့်ပေးလိုက်မယ် and sports, we have a wonderful concert at the end of the autumn term, led by the school orchestra. Perform lah. Yes, correct. Perform ထည့်လို့ရတယ်နော် သူက given နာမည်ပြောသွားတာ given by the school orchestra, performed by the school orchestra, both are accepted နော် and this blank, how about 16? This year, yes, correct. This year we also had an evening when 17. The school, yes, the school jazz band performed for students and their family, correct. Students and their family. It was a huge blank. Success, correct. And thoroughly enjoyed by everybody. And we have yeah lah. I'm gonna say sentence copy now. We have just had an end of year blank, so sentence copy maybe so connecting connecting words to tell you. We have also tell you not adding information type connecting words could tell you. So we have also just had the end of year play, which was written by our drama teacher, correct. And how about 23? Plan the inter-school sports event. Correct. At the inter-school sports event, we blank get first place. We didn't. Yes, we didn't get first place, but we did. Great. Well, yeah, not great, but well, and we won 2 silver medals. And for right, for swimming, and so again, well done to our သုံးလိုက်ရပဲတနာမရှိဘူးဒါပေမဲ့သူကတော့ငါတို့ရဲ့လို့သုံးသွားတာပေါ့နော် our athletes and swimmers, correct. So did you get all the answers for number 1? သုံးရမယ်နော် yes.
ဒါဆိုရင်ခုနကကျွန်တော် number 3အတွက်အဖြေများတဲ့လူတွေက script ကဒီမှာရှိပြီးသားဆိုတော့အဖြေကိုရှာပြီးတော့မှဒီကောင်တွေအကုန်လုံးကျွန်တော် indirect speech reported speech ပြန်ပြောင်းချလာနိုင်ရတယ်ရှာမယ်နော်ရှာမလားရှင့် Yes. yes okay ကဲအဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဆက်သွားလိုက်မယ်နော်ဆက်သွားလို့ cost book လေးပြန်သွားပေးကြ cost book က number 3 we have finished number 3ဆိုတော့ reported speech ကတော့လေထပ်ပြီးတော့အထွေထူးတော့ထပ်မပြောတော့ဘူးเนาะအဲ့တော့ tense ပြောင်းအောင်မှသိရ pronoun ပြောင်းအောင်မှသိရဆိုတော့ reported speech ကလည်းဆောင်းမမမေးရင်မေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်မေးနိုင်တယ်ပေါ့ grammar points မှာမေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆောင်းမနီးတော့မှဟိုမှာဖြစ်လို့ရှိရင်ကျထပ်ပြီးတော့မှ extra exercise တွေနဲ့ပြန်ပြီးတော့မှrevision ပြန်လုပ်ပေးမယ်နော် dictionary ဘက်မှာလည်းပါမယ်နဲ့တူ reported speech တွေပါလားမသိဘူးမသိရင်တွားတိုင်ပါနော်ဒီချက်မေးဘယ်ကဝိုင်းလဲကိုဒီနေ့လိုက်ဝိုင်းလဲဟဲ့ unit လိုက်ဝိုင်းလဲလက်ချက်ချက်မပြောနိုင်ဘူးတော့ငါတကယ်သွားတိုင်ပြီဒီတန်းပြတကယ်သွားတိုင်ပြီတိုင်ပြီဆိုမှထွက်လာ11ရောက်နေပြီပေါ့ okay unit 11ဆိုတော့ပါလား December ဘက်မှာ direct indirect speech ပါလားပါလားမြန်ပြောပါလား Not sure. not ဘယ်တော့ not sure လဲခုမှ11ပဲရှိတယ် December တလားပဲခန်းပဲရှိသေးအောင်အများကြီးတော့မရှိဘူးစောင်းတော့ပြတ်တယ်ပြန်ပြီးလို့မရတော့ဒုက္ခပဲ global ပြတ်သွားလို့ချက်ပွိုင်းစနေလို့ global တော့စာပြန်ပြီးရဆိုတော့ဒီကွာ global တော့တဝက်ပဲရှိသေးရဲ့မသိတော့ဘူး not sure တွေပါဖြစ်ကုန်ပြီဟာလို့ဖြစ်လို့တော့သွားတိုင်တော့မယ်မရတော့ဘူး December grammar points ပါတင်ထားလဲ So we haven't learned about that reported speech stuff yet. okay ဒါဆိုရင်သိချတာပေါ့လုံးဝသိချရတယ်ပေါ့ဒါဆို dictionary ပဲတင်ထားတာပေါ့ okay သိကြရနော် grammar ကလေ dictionary ဘက်ကရော dictionary ဘက်ကအကုန်လုံးကြောပြီးတော့မေးမှဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါဆိုတော့နှစ်ယောက်တင်ထားတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကြည့်ပြီးတော့မေးခွန်းကတစ်စုံပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့နော်ကဲအဲ့တော့ reported speech က dictionary မှာပါတာပေါ့နော် okay ကဲဒါဆိုရင် 4 Number 4 guys are it helps listeners to follow a talk if you tell them what you're going to say and you read the following list of useful phrases and which ones are used in the speech you have just heard. So တော့ဒီကောင်လေးရလေဆို presentation လုပ်တဲ့အခါမှာအသုံးဝင်တဲ့ phrases တွေတကယ်တော့ကျွန်တော် actual exam မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ presentation လုပ်မယ်လုပ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ဒီ presentation လုပ်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်လေးတွေကို fill အနေနဲ့သုံးပြီးတော့မှ presentation မှာအသုံးဝင်တဲ့ useful phrases တွေပေါ့ဒီကောင်လေးပြန်သုံးရမှာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော် campus မှာတက်တဲ့အတန်းတော့ဒီနေ့ presentation ပြီးသွားတယ်သူတို့က group live presentation ပေးရဆိုတော့ဒီလိုတော့ချက်မပေးတော့ဘူးလို့စဉ်းစားထားတယ်နော်ဘဝများနေဝါကြလားမသိဘူးလာပြောကြအောင်နော် okay တစ်ချက်သမီးလှုပ်ချင်တယ်ဒါလှုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့လာပြောကြအောင်နော် okay အဲ့ဆိုရင်သူကဘေးနားမှာ section လေးခွဲထားတယ် introducing the topic or introducing topic လို့တဲ့အခါမှာ I'm going to present about သုံးလို့ရတယ်နော် and giving an outline of what you're going to say အဲ့ဆိုရင်ထားရဆိုတော့ဒီ presentation လုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ငါရဲ့ presentation မှာတော့ဘယ်နှပိုင်းပါပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်တော့၄ပိုင်းပြောမယ်၅ပိုင်းပြောမယ်6ပိုင်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကအရင်ဆုံး intro ဝင်ထားငါတော့ဒါတွေပြောမှဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့တခါရဲinformation ကိုပို့ပြီးတော့ရှင်းလင်းသွားအောင်ပေါ့ဒါဆိုရှင်ကျွန်တော်အောက်က audience တွေသူဒီအကြောင်းပြောမှာသူဒီအကြောင်းမှာtitle ဘယ်နှခုသူ focus လုပ်သွားတယ် slide ဘယ်နှချက်ပြမလဲဘယ်နှပိုင်းခွဲထားလဲဆိုတော့တခါရဲအောက်က audience တွေပို့ပြီးတော့ရှင်းသွားတာပေါ့အဲ့တော့ I'm going to divide this talk into 4 parts ၄ပိုင်းခွဲထားပါတယ်၅ပိုင်းခွဲထားပါတယ်6ပိုင်းခွဲထားပါတယ်နော်အဲ့တော့ starting စရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် I would like to begin နဲ့စလို့ I want to start by နဲ့စလို့ရဒါမှမဟုတ် simply we can use first of all နဲ့စလို့ရတယ်နော်ဒါအဲ့တော့ကိုကစပြီးသွားပြီ intro ဝင်ပြီးသွားပြီနောက်ထပ် slide တစ်ချက်ကိုကူးတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထားတော့ကျွန်တော်ခဏမျိုးဆိုရင် academic achievement ကနေပြီးတော့ music and drama sports ကိုကူးတော့မယ်ဆိုသူသုံးသွားလာရင်ဒီကောင်လေးသုံးသွားလာ moving on to a new section နောက်ထပ် section တစ်ခုပြောရမယ်ဒါ part 1ကနေ part 2ကိုကူးတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီခါတော့ငါပြတ်သွားပြီဒီကိုငါကူးတော့မယ်ဆိုတော့သူ clear လုပ်ပြီးတော့ပြောသွားတဲ့ဟာရှိလာရင်ခုနကကျွန်တော်နောက်ထောင်ခဲ့တဲ့ဟာမှာမှတ်မိလားပြောသုံးသွားလား yes သုံးသွားတယ်ဘယ်ကောင်လေးသုံးသွားလဲ Moving on. yes Now. okay ချိုးသိမ့်မမိရနော် moving on now to နဲ့ပြောသွားတယ် yes အဲ့တော့ဒီကနေပြီးတော့သူရွှေ့တော့မယ်ပေါ့ပြောချင်တာဒီအပိုင်းပြီးသွားပြီနောက်တစ်ပိုင်းရွှေ့သွားပြီပေါ့ဟုတ်ပြီနော်ဒါကြောင့် audience တွေကသူဘယ်အချက်ကိုပြောနေတော့လဲဆိုတာမသိဘူးဟုတ်နော်ဒီလိုမျိုး language တွေမသုံးသွားဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ဒီ number 5မှာငါပြတ်သွားပြီနောက်တစ်ပိုင်းကူတော့မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ moving on now to သုံးလို့ရတယ်
the next issue is, the next topic is, next area I would like to focus on is တောင်းလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် you can simply use next I will present like that right အဲ့ဒါဒီဟာလေးကျွန်တော်တောင်းလို့ရတယ်အဲ့ဒါကတော့ slide တစ်ချက်ပြီး slide တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော် topic တစ်ခုကနေ another topic ကိုပြောင်းတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့တောင်းတာမျိုးနော် Giving examples, that is quite simple. For example, for instance, a good examples of this is we can use these phrases, right? And summarizing and concluding. အကုန်လုံးပြောချင်တာပြောပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင် finally to sum up, to conclude, in conclusion သုံးဖို့သုံးပေးရတယ်။နောက်လို့ရှိရင်ကိုကအဲ့ကောင်မသုံးဘူးဆိုလို့ရှိရင် don't ဖြတ်ချလိုက်လို့ရှိရင်ဟမ် तू ပြီးသွားတာလားဆိုတာမျိုးဖြစ်သွားလိမ့်မယ်အောက်က audience တွေနဲ့အဲ့တော့ presenter တယောက်အနေနဲ့ audience တွေကိုအရှိမဘာတွေပြောနေလဲဘာတွေပြောတော့မှလဲမိကုန်းချုပ်တော့မှလား तू next session ကူးသွားပြီလားဆိုတော့သိအောင်လို့ကျွန်တော်ဒီ language useful language တွေသုံးပေးရတယ်လို့ပြောချင်တာရမယ်နော် okay next နောက်တစ်ခါ invited questions အဲ့တော့အမြဲတမ်းဆိုတော့ presentation ဆိုလို့ရှိရင် question section ကအမြဲတမ်းရှိရယ်ပြီးတော့ကိုကပြောချင်တာပြောပြီးသွားပြီကွာနောက်ကလူတွေကနားလဲချင်တာနားလဲမှာဒါဆိုလို့ရှိရင်သူကကိုမိကိုမေးခိုင်းတော့မှာတို့ဟုတ်ပြီနော် does anyone have any question or comments ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် you can simply ask any questions right our audience ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှကိုရန် formal ဆန်းမှာလားဆိုတော့ does anyone have any question or comments ဒါမှမဟုတ်ကိုတကယ်ကြီးစင်းစင်းပဲ present လုပ်နေဆိုလို့ရှိရင် is any question like that right question please so you can simply ask like that အဲ့တော့ဒီနေ့ရတော့ presentation လုပ်တဲ့လူတွေအရင်စီလုံးနေတရားမှဘယ်သူမှမမေးကြအောင် question အကျိုးညှိထားတာတော့မသိဘူးဘယ်သူမှမမေးရနော်အဲ့တော့ any question ဆို no ဆိုတာရွေးအောက်ကလူတွေကနော်အဲ့တော့ကြိုညီထားရတယ်လို့လည်းထင်တာပဲအဲ့တော့ question section ကိုမပေးလိုက်ရအောင်သူတို့ present လုပ်ပြီးသွားတယ်အောက်ကလူတွေအကုန်သဘောပေါက်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါဒီဟာလေးကတော့ useful language လေးပါဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အခုမလုပ်ရဘူးဆိုလို့ရှိရင်နောက် presentation ကလုပ်ဖို့လုပ်အောင်ပါပဲဟုတ်တယ်နော်နောက်ပိုင်းဆိုတော့ IG class မှာပဲဖြစ်ဖြစ်တက္ကသိုလ်တက်တဲ့ဟာပဲဖြစ်ဖြစ် so these will be really useful phrases for you to present something okay ကြမ်းလားရှင်းအဲ့ဆိုရင်ဒါဆိုခုနကကျွန်တော် head mistress သုံးသွားတဲ့ useful phrases တွေခုနချိုးသိမ့်ပြောသွားတယ်ဒီကောင်သုံးသွားတယ်ဆိုရင် introducing the topic မှာသုံးထားသေးလား I'm going to talk about သုံးသွားလားမှတ်မိလားမြတ်တီခေါင်းနေစွန့်ညိနေဟုတ်လားဟုတ်လို့လားသုံးသွားလားသိကြလားသိကြတယ်တဲ့စတဲ့လူတွေရောသုံးသွားလားသုံးသွားလားI'm not going to နဲ့စားသွားမှာမဟုတ်လားဟုတ်တယ်မလား just omit no I am not going to ဟုတ်တယ်မလားအနေစား I'm going to စားသွားငါ loud switch နဲ့ပြောစမှာမဟုတ်ပါဘူးဆိုရင်ပြောစပါဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့မသုံးသွားအောင်ရှင်ဟုတ်ဒါဆိုရင် starting မှာဘာသုံးရလဲဘယ် phrase သုံးရလဲOh okay ဝပုတ်ထဲပြန်ကြည့်လိုက်တာပေါ့ it's quite clear ဘာသုံးရလဲ I would like to begin သုံးရလား I would like to start သုံးရလား first of all သုံးရလားဘာသုံးရလဲ I would like to start သိကြပါ okay I would like to start ဒီကောင်လေးသုံးရတယ်နော် I would like to start by နဲ့သုံးရတယ်နောက်ပြီးကြတော့ နောက် section တစ်ခုပြောင်းသွားတော့ moving on noun to ကိုသုံးသွားတယ်ပြီးတော့ဘာထပ်သုံးရသေးလဲဒီ section တွေကဘယ်ကောင်သုံးရသေးလဲ moving on to a new session တဲ့ကဘာထပ်သုံးသွားသေးလဲဘာလို့ဆိုတော့၄ခုလောက် present လုပ်သွားတာဟုတ်တယ်မလားဘာထပ်သုံးသွားသေးလဲခေါင်းထဲမှာရှာနာပြေးလာခုမှတွေ့လား next yes ဒီကောင်လေးသုံးသွားသေးရဲ့ဟုတ်တယ်နော် next now give me example ပေါ့ example ပေးသွားသေးလားဟုတ်သွားလား yes which one a good example a good example of this is ကိုသုံးသွားတယ် summarizing and concluding မှာပဲကောင်းသုံးသွားသေးလဲ to sum up to sum up သုံးသွားသေးရဲ့ yes ဒါဆိုတော့ question တော့မပါဘူးတော့ it's a speech ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့နော် okay ကဲဒါဆိုရင်ဒါလေးရမလား Yes. yes okay
ဒါဆိုရင်လေဒီလိုဟာမျိုးလေး phrases လေးရကြလေရန်ကြီးမေးချင်နေရဆိုလို့ရှိရင်တော့မေးလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်မလားတော့ presentation မှာသုံးတဲ့ useful phrases လေးတွေကိုဖြည့်ပါဆိုပြီးတော့မှဒီ topic လေးနဲ့ဒီ category လေးနဲ့ပေးထားပြီးတော့မှဒီကောင်မျိုးမေးနေရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့မေးလို့ရတယ်ပေါ့မေးမယ်ဆိုရင်မေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ရမယ်နော် okay ကဲဒါဆိုရင် speaking က do you think the speech is well structured give reasons for your answer how do you think of it is that well structured or not if you think yes give your reason for your answer why do you think that is a well structured speech or well structured presentation တယောက်ချင်းလိုက်မိမနဲ့တူရငါမဖြေကြအောင်ဆို okay ဒါဆိုရင် agree non agree သမီးဖြေပေး do you think this speech is well structured give reason for your answer Yes, I think because the speech is easy to understand and it also include like introduction topic like yes. so it is well structured right Yes. okay and next how about main cancel how do you think of it do you think the speech is well structured and give you a reason for your answer main cancel ရှိလားတာ မရှိဘူးဗျ မရှိဘူးမရှိရင်လည်းဖြေပေးဟဲ့ main cancel စဉ်းစားနေရလားတာ ဟုတ် okay ဖြည်းဖြည်းစဉ်းစားပါ2 နာရီ3 နာရီတော့မထိုးသေးဘူး Oh, main cancel, are you stay there? yes Tell me what you think. Don't think too much now. I mean, if you want, man. I'm saying that the question is if you are down here. မသိတော့ဘူး မသိတော့ဘာဖြစ်လို့တော့ကြားလိုက်တယ်မလားဒါသူပြောသွားတဲ့ speech ကိုကြားလိုက်တယ်မလား ကြားတော့ကြားလိုက်တယ် ဒါပေမဲ့မသိဘူး well structure ဖြစ်မဖြစ်မသိဘူးပေါ့ဟုတ်လားအဲ့လိုလားဟုတ်ဒါဆိုကျွန်တော် number 2ဖြည့်ပြီဆိုတော့ပြောမေးဖို့မေးရမှာဖြစ်မယ်ဆို do you think the slides are well chosen how about the second question are the slides they are well chosen ဖြစ်ထားတယ်လို့ထင်လား are they well chosen你看我去的啦 no Are you looking at the slides now? ကြည့်နေလား slides တွေ Look at the color ones ပါစာအုပ်ထဲကဖြူမဲကိုမကြည့်နဲ့ကျဲဒီ screen ပေါ်ဟာကိုကြည့် So how do you think of it? Are they well chosen or not? not Why do you think they are not well chosen? I don't know လို့တော့မပြောနဲ့နော် no reason reason မရှိဘဲနဲ့ you are blame တာပါလားဒါတွေက well chosen မဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့အဲ့လိုရတာသိနေတယ်မရအောင်လားမဖြစ်လို့လဲဟာ well chosen ဆိုလို့ well chosen မဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နားလေးလိုနေရလို့ထင်လဲဒါဘယ်နားလေးလိုနေရလို့ထင်လဲဘယ်နားလေးကဘယ် slides ကသူပြောရတဲ့ presentation နဲ့ suit မဖြစ်ဘူးလို့ထင်လဲ နံပါတ် D ပါလား number D မှာ okay slides D မှာဘာဖြစ်လို့လဲ what's wrong with slide number D ပုံတွေအားလုံးကြီးနေတဲ့ဟာတွေပါတယ်
Okay မြို့ကြာရမ်းဖြစ်ညစ်ပြီးစဉ်းစားနေရတယ်ကဲကဲနောက်တစ်ယောက်မေးမယ်နော် So how about မင်းတန်တာမင်းတန်မောင်ကလည်းဆို Number 2. Number 2မဟုတ်တာ Number 3လေးဖြစ်ပြီ What effect do you think this speech would have on the listener လေးပေါ်မှာဘယ်လို effect တက်ရောက်မယ်လို့ထင်လဲနားထောင်မိရကောင်ဘာခံစားရလဲ It will make them feel more motivated. More motivated when talking about the academic achievement especially, right? Yes, and also in sports. And sports too. Okay, great. So how about လူကြီးအထောက်အကြလားတိတ်မရှိတော့ဘူးတော့ငါစာမေးလို့လားမသိဘူးစင်မသမီး Yes. For number 4, if you were choosing pictures to illustrate an end of year speech at your own school, what would you choose? So imagine that you have to prepare the slides and the information for the year-end speech. So what kind of slides or what kind of information do you want to present? Best slides in Simple and clear. Simple and clear. For example, can you give me 1 or 2 examples? Say color background, simple pictures on it. Oh, okay. Okay, so simple and clear. Okay. ဇေယျခုနကထွက်သွားတယ်လား ဟုတ် okay. Okay, အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် number 6ကိုလေဒီချက်ကြော်လိုက်မယ်ရလား Yes. ရရနော် yes okay. Double yes, triple yes. ဒီရဲ့ဟွာကြတော့ presentation အထူးကဆိုတော့လောက်ဆရာ exercise ကအရင်မရှိဘူးဒါဆိုရင် from idea into words အဲ့ဒါဆက်ကြည့်ပြပါ When and why it is useful to walk in groups တဲ့ဒါဆိုရင် when it is useful to walk in groups အဲ့ဒါလေးကိုယင်ပြ when ကိုယင်ပြဘယ်လိုအခါမျိုးမှာ group work ကအသုံးဝင်လဲဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးမှာ individual work ထက်ဆိုလို့ရှိရင် group work ကပိုကောင်းတယ်ဘယ်လိုအခါမျိုးမှာ when When we When have the to do deadline- Heavy project. when we are doing the project right project လို့ကြားရတယ်ဟုတ်တယ်နော်နောက်ပြီးကြတော့ချိုးသိမ့်တစ်ခုထပ်ပြောလိုက်တယ်သမီးပါလဲ project picture. project ပဲ okay နောက်တစ်ယောက်ပြောလိုက်သေးရဟိုလားမသိဘူးကောင်းခန့်ထည်လားမသိဟုတ်လား project ပဲလား When there is a big project and you don't have much time to do it. Okay so you can share right you can share the work so the work can be done faster right ဟုတ်လားခိုင်းတယ်လို့ရှိရင် group work တွေကပိုကြရနော်တယောက်တည်းလောက်တာပြီးသေးရတော့ So I think it depends on the group member, right? So why it is useful to work in a group? That's why popular group work don't win on it. Why? What is the reason that group work is we can better? share idea. Okay, we can share different ideas. And is there any more reason that group works are better than individual work? And it can improve your patience and communication skills. It can improve your presentation skill. It is definitely. But how come it can improve your patience? It's not, yeah, it's patient. So you mean that you really have to like try very hard to get along with them like that, right? So it can improve your patience level or something like that, right? Okay. So is there any more reason that group works are very useful? Any more? We That's our can reason. learn from our teammates. Okay, we can learn something from our teammate. Yes, correct. And is there any more? Tabela. Okay, so tell me, which one you guys prefer, individual work or group work? So the ones who prefer individual work, can you raise your hand? Individual work. It's only near the line. Oh, near the Individual. Yeah, it's the ones who prefer individual work more than group work.
So just only mere theory, prefer individual work, right? And Meiji too, okay, you guys prefer individual work. And okay, so Thing said it depends. I think your answer is like, it depends on the group member, right? And Minten, it depends on the project title. So it depends on the level of difficulty for Chu Yue, right? Sorry, Minten, yes. And it depends on group members. Okay, sometimes, yes, sometimes it depends on the group member, and sometimes it depends on the level of the difficulty, yes. Sometimes it is better to do like an individually, right? So the work can be so group member နဲ့လည်းဆိုင်တော့ဆိုင်နေရပေါ့နော် group member နဲ့လည်းဆိုင်နေနောက်ပြီးတော့ခေါင်းစဉ်နဲ့ဘယ်လောက်ခက်လဲမခက်ဘူးလေအဲ့ဒီမှာလည်းမသိသေးဘူး okay ဆိုအဓိကတော့ဆို group member မှာပေါ့နော်ကိုနဲ့မတည့်တဲ့လူတွေပဲတော့ကြာလို့ရှိရင်လည်းစင်မပြေတော့တယ်မလား but you should learn to work in a group, right? အဲ့တော့တင်တော့တင်ရအောင်လို့ဆိုတော့တစ်ခါကြာလို့ရှိရင်ကိုတရားထည့်လို့မရတဲ့အလုပ်တွေရှိတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ group နဲ့လုပ်ကိုလုပ်ရမယ်ဆိုတဲ့အခြေအနေမျိုးပေါ့နော် you have no choice, you have to work in a group, so at that time you really have to try your best to fit in like in group work, right? Okay, so number 1, speaking, work in small group on the following tests. Your teacher has asked to come up with the idea of an English evening for parents, and 2 of you have suggested a profile of an English speaking country as a topic for the evening. So that is your presentation a profile of an English speaking country. And you're going to talk about how to organize this evening and what to include. First, sort the phrases in the box into 2 categories. So when you guys are discussing, you have to give suggestion and you have to respond to your suggestions of your friends. So at the time, these phrases will be really useful to make suggestion and to respond suggestion. So we have to like answer whether they are making suggestion or responding to suggestion. So the first one, have you thought of? Is that making suggestion or responding to suggestion? Have you thought of? Blah, blah, blah. Hey, phrase လေးက making suggestion တွေမှာသုံးတဲ့ဟာလားဒါမှမဟုတ် response လုပ်တဲ့အခါမှာသုံးတဲ့ phrase လေးလား Making suggestions. Yes, making suggestion. For example, have you thought of like writing about like Britain or something like that, right? So you have to use these phrases to make suggestion with your friends. So yes, making suggestion. So how about I think you should? How about that phrase? Making suggestion. I think you should do that one. I think you should use that color or something like so. You are suggesting, right? And yes, in fact, we are thinking of. So how about this one? Responding. Yes, responding, because there is like yes or no like that, right? So that is respond to the suggestion. And how about I'm not sure about that? Responding. Responding, yes. When someone is suggesting a stupid idea, you can say, I'm not sure about that, right? You can't say, I don't think so, right? That is very offensive to them. So I'm not quite sure, right? And how about if I were you, I would. Making suggestion. Making suggestion. That if second condition, yes. Second condition is Unlikely situation. Unlikely situation, it's more like imaginary situation, right? Imaginary situation. If conditions college already unit 19, sorry, unit 17 no? Condition that condition condition that condition so 1 2 0 so this is second condition, yes, correct. And how about it might be a good idea to blah blah blah. Making မပြောရနော် making suggestion တော့ပြောပါသမီးလေရန်ထွေတာတော့ယူရလေသိလား making suggestion, yes, perhaps you could. Making suggestion, and that's really good idea. responding to suggestion. Responding to suggestion, well, we could think about that, but responding suggestion, yes. What about making suggestion, right? What about using this slides to present this idea, right? And what do you mean exactly?
Responding to. Responding to suggestion. Yeah, someone is making confusing ideas, so you don't get it, right? So at the time, what do you mean exactly like that, right? And why don't you? making suggestion. Making suggestion. You could. Making suggestion. Making suggestion. Yes. ဒီအရဆိုအားလုံး functional language လို့ခေါ်တာเนาะ language function တွေမှာကျွန်တော် making suggestion မှာသုံးတဲ့ကောင်တွေ responding မှာသုံးတဲ့ phrases တွေဒါဆိုကျွန်တော် speaking မှာအသုံးဝင်တဲ့ phrases တွေတော်တော်များပြောသွားတယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒီမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဒါရှိမယ်နောက်ပြီးကြအပေါ်မှာဒီကောင်ကြည့်အောင်မယ်ဟုတ်တယ်နော် okay ဒါဆိုရင်အောက်မှာက share your idea and use the phrases above to help you okay ဘာပြောနေကြလဲ mental breakdown ဘာဖြစ်လို့လဲ because of group ဘာဖြစ်လို့လဲဘယ်လို mental breakdown တွေရကုန်တာတော့ဒီစမ်းလည်းမပေးလိုက်ရပါဘူးเนาะ group presentation တွေလေဘာဖြစ်လို့လဲပေးလိုက်အောင်လားတကယ်ရမှာဒီအဲ့လို mental breakdown တွေရကုန်ပါဆိုလို့ကျွန်တော်ပေးကိုမပေးဘူးကျွန်တော်เนาะဟိုစင်group work တွေဆိုအခုဟို online class ဆိုပို့ဆိုရတော့လားတချို့ဟိုက line မတက်ဘူး तू ကဆက်သွယ်လို့မရဘူးတချို့ကျတော့လည်းအမအဆက်အသွယ်တွေကုန်ဖြတ်ထား line ကျနေလို့ပေါ့တကယ်မှာတော့မလုပ်လိုက်ရအောင်ပေါ့ so there are so many issues so I understand အဲ့ဒါနားလေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်မအကုန်ကြော်ပလိုက်တယ်ရှင်เนาะအဲ့ဒါ presentation မလုပ်တော့ဘူးဆိုပြီးတော့ campus မှာတွေ့ရတဲ့ကောင်တွေကြတော့ကျအခန်းထဲမှာနင်တို့လှုပ်ဆိုပြီးတခါလှုပ်ခိုင်းလိုက်ပြီးသွားတယ်တို့ကြသူတို့လည်း random ချလိုက်တာပဲမဲနိုင်ပြီးတော့မှ random အဲ့ဒီပါလေ group member တွေရွေးပေးလိုက်တယ်အချောင်နေရွေးပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့သူတို့ကြာသွားတယ်ဆိုတော့ it one world ကောင်းကောင်းတော့ပြီးသွားဒီနေ့ပြီးသွားတယ်သူတို့ကအဲ့ယူတို့မလုပ်လိုက်ရတော့စိတ်တော့မကောင်းဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ယူတို့လည်းစိတ်မကောင်းမလားမလုပ်လိုက်ရတော့လေဟုတ်မကောင်းကြီးမကောင်းเนาะပြန်လုပ်လိုက်ရမလားဆိုရ okay ကြပြကြရည် okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့အဲ့မှာ English speaking country ကိုတော့ခေါင်းစဉ်က a profile of an English speaking country ဆိုတော့ဒီပုံတွေရဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နိုင်ငံကြောက်သူပြောမှာလဲစာမကြည့်နဲ့ Australia yes it's Australia it's quite obvious right ဘာလို့မြင်လိုက်ရင်တန်းပြီးကျတော့ Australia သိလဲ the flag the flag ပဲလား the flag ထက်ပိုပြီး visible ဖြစ်တာပဲကောင်ကြီးတယ် koala and kangaroo koala ကောင်ကြီးကပိုပြီး visible ဖြစ်တယ်လို့ထင်တာအဲ့ဒါတော့အဲ့ဒီကောင်ကြီးပေါ့ flag တော့မှလည်းနည်းနည်း confusing ဖြစ်အောင်ပါအကောင်လိုက်ကြီးမြင်လာတယ်ဆို oh that is Australia right လေအဲ့တော့ तू ကတော့ဒီ slide တွေပြမယ်ပေါ့ပြီးတော့ Australia နိုင်ငံနဲ့ပတ်သက်ပြီး present လုပ်မယ်အဲ့တော့ तू ကဒီ slide တွေသုံးမယ်ပြီးတော့ဒါဆိုကြတော့ the map of the Australia ရဲ့ map လေးပါမယ်ပြီးတော့ခါကျ Australia ရဲ့သူ့ရဲ့ present လုပ်နိုင်တဲ့ animal လေးပေါ့နော်အကောင်လေးအဲ့ကောင်လေးထည့်မယ်ပြီးတော့ how about this one ဒါကြီးရော what is that Boomerang what is the connection between Boomerang and Australia I don't know ဒါမှသူတို့ပုံမှန်ပြမယ်လို့ပြောတယ်ဆိုတော့သူတို့အရင်တော့ဒီ Australian တွေကသူအမဲလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဟာပုံတာအရှင်တော့နော် they used to hunt by using the boomerang so that is why they will show the boomerang but that is not quite obvious right that can represent the Australia I thought that was African too African တွေလည်းသုံးလိုက်မယ်ဒါပေမဲ့ Australia တွေလည်းသုံးတယ်အဲ့ကောင်နဲ့အမဲလိုက်လို့ရှိရင်နော်Now, that solution is Sydney Opera House. I don't know. So that is also quite obvious, right? And this one is some kind of painting that can relate to the Australian, but I'm not quite sure, right? So this group were going to present the profile of Australia. Okay, that's a term. But don't so the guy draw like that, no? Draw be your ma writing. Write a proposal to give your teacher and giving details of your idea for an English evening proposal for English evening would like to blah blah ဆိုတော့ဒါလျှောက်ကြော်လိုက်တော့မယ်ရလာရင်အားဆိုရင်ရမယ်နော်ဒီ chapter မှာကြော်တာနည်းနည်းလေးညားသွားတယ် writing ကြော်မယ်နောက် project ကအမှန်တော့သူက individual ခိုင်းတာမယ်နော်လေစက်ဒါမဲ့ group work ပေးလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ you တို့က individual လည်းမပေးတော့ group work လည်းမပေးတော့เนาะအဲ့တော့5 minutes presentation လေးပဲဆိုတော့ကြိုက်တဲ့ဒီထဲကtopic လေးကိုရွေးပြီးတော့ present လုပ်ရုံနဲ့မှန်တော့လေSo that is not that အရင်ရောခက်ခဲတော့မဟုတ်ဘူး but I want to skip เนาะကြော်ချလိုက်တော့မယ်တော့သူကဒီမှာ profile of an English speaking country ဆိုရင် English စကားသုံးတဲ့ဘယ်နိုင်ငံမဆို for example ကျွန်တော် Singapore လည်းရတာပဲဟုတ်ပြီเนาะအဲ့နိုင်ငံရဲ့ profile လေးabout my town my region individual what ဖြစ်တဲ့တော့ my town my region ယူလို့ရတယ် my school year so far special interest
right? The best use of technology, a profile of a sports personality, a profile of a top team, and a profile of musician. ဒီနေ့သူတို့ပြောသွားတဲ့ဟာဆိုရင်ဘယ်ကောင်တွေသုံးသွားလဲဆိုတော့တစ်ဖွဲ့က English speaking country ကို present လုပ်သွားတယ်။နောက်တစ်ဖွဲ့က special interest နောက်တစ်ဖွဲ့ကကြတော့နောက်နှစ်ဖွဲ့က making the best use of technology နောက်တစ်ဖွဲ့က a profile of musician လုပ်သွားတယ်။ငါးဖွဲ့ဆိုတော့နော်။ Okay, whatever, I want to skip that one. So ကြော်ချလိုက်ပြီနော်။ကြော်လိုက်ပြီနော်။ Okay, ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် non fiction တစ်ခါတည်းအောင်လုပ်မယ်။ non fiction အဲ့တော့ non fiction မှာ fiction non fiction ဆိုတော့ကျွန်တော် fiction နဲ့ပါကွာလဲ fiction ကဘယ်လိုဟာမျိုးတွေခေါ်ရလဲ Not real. Something which is not true. Something which is not true, yes အဲ့တော့ make up story တွေပေါ့ဗျာ novel တို့ short story တွေဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုရင် non fiction ကြတော့ဘယ်လိုဟာမျိုးတွေလဲ non fiction ကြတော့ history book တို့ဟုတ်တယ်နော် history အကြောင်းရေးထားတဲ့ဟာတို့ facts ကိုတာပြီးရေးထားတဲ့ဟာ science book တို့နောက်ပြီးကြ biography လို့ဟာမျိုးဒီကောင်တွေကြဆို non fiction နဲ့မှာပါတာပေါ့နော် okay ဒါဆိုလို့ရှိရင် number 1 ကလေ read about Ernest Gombrich and the extract from a little histories of the war and for whom do you think the book was written အဲ့ဒီပြေချောအဲ့တော့ဒီပုံမှာရေးထားတဲ့စာရေးဆရာအကြောင်းရေးမယ်ဖတ်မယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ဒါလေးကိုscan လေးလုပ်လိုက်မယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ဒီချက်ဒါလေးဖြည့်ပေး for whom do you think the book was written ဆိုသူရဲ့ intended reader တွေကဘယ်သူတွေကိုရည်ရွယ်ပြီးရေးထားရလဲဆိုတာလေးကိုပြန်ဖြည့်ပေးမယ်နော်ဆိုရင် what do number 1 now number 1လေးလုပ်ကြည့်အောင်
So did you get the answer for number 1? Number 1 ဖြေရလားရှင်ရတယ်နော် Okay ဒါဆိုရင်အဖြေပါလဲ Who are his intended readers သူ intended လုပ်ထားတဲ့ readers တွေဖြစ်တွေလဲဘယ်သူတွေအတွက်ရွယ်ပြီးတော့ရေးထားတဲ့စာအုပ်လဲ အခုပြန်လာ ဟမ် ဒါအခုပြန်လာ တောင်းဒီစက်ပြန်ရောက်နေပြီလို့တော့ထင်တယ် Okay တရား we are doing number 1လေးလုပ်နေရနော် page number 84ရဲ့ number 1လေးလုပ်နေရကဲအဖြေရောက်ပြီဆိုတဲ့လူတွေပြောပါအောင်ကြောက်ဘယ်သူတွေကိုရွယ်ပြီးထုတ်ထားတာလဲစာအုပ်ကဖြေရောက်ပြီဆိုပြောင်းရှင်းလိုက်ပြန်မေးရအောင်မလားပြင်းစရာကြီး Okay အော် type လုပ်ပေးရတော့ to public တဲ့စမရဲ့အရှမ်းကိုမှန်ကန်တဲ့ဖြေသမီးပေးလိုက်တာပဲတခြားသိလားဒါဘောသမီးကပြင်းရတယ်လို့မဟုတ်ဘူးလေ public တော့ဟုတ်တယ်မှန်တယ်အဖြေကတော့တကယ်ကိုမှန်တဲ့ဖြေပဲဟုတ်ပြီကဲဒါဆိုချက်ပြီးတော့တိကျတဲ့ဖြေလေးပေးကြည့်အောင်ချက်ထဲမှာပဲဖြေကြအောင်နော်ကဲဖြေပဲစောင့်တော့မယ်တော်ပြီ public အတွက်တဲ့ဒါဆိုအဲ့ public ကိုထပ်ပြီးတော့ specification ထပ်ကြပေးကြအောင် For those who don't want to read heavy stories okay မြတ်တီဟုတ်တယ် heavy story မဖတ်ကြတယ်လေ Yes to English reader ချူရုပ်ဝေးနောက်ပြီးတော့ယူတော့ဘာလဲအဲ့လိုဒီ summary ချိန်မှာလဲအဲ့လိုဘယုဒခဖြေပေးကြရလားဒါမှတစ်ချက်ချိန်နဲ့ပေးကြရလားဘယုဒခဖြေကြီးဟာသိနေတယ်ငါတော့မေးဦးမယ်သူတော့ဘောတယ်တွေ့လားဘယုဒခဖြေတက်လာပြီလဲမှာ Yes to humans okay ဘယုဒခဖြေပြပြဆက်လက်ခံနေပြီ Okay ရတယ် to the people who read the text okay ရတယ်ကဲဘယ်လိုဖြေထပ်ပေးနိုင်အောင်လဲထပ်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်အောင်ပါနော် Who want to know how the numbers are invented okay Where okay သမီးကဲဒီလောက်ပဲလားအဲ့တော့ yes အဲ့တော့လေ intended readers တွေတွေ့လဲဆိုတော့ the people who want to read for pleasure reading အတွက်ဘာလို့ဆိုတော့သူကအဖြေပဲရကြဒီရရအောင်တယ်မလားကိုပဲဒီချက်ပဲပြောရအောင်နော် I would like my readers to relax and to follow the story without having to take notes or to memorize name and date ဆိုတော့ခါတော့ဒါမှသိပြီးတော့မှတ်စရာမလိုပဲနဲ့ဟုတ်နော်မှတ်စရာမလိုဘူးလို့ပြောထားပြီးသားတော့မမှတ်ချင်တဲ့လူတွေပေါ့ဟုတ်ပြီနော်မမှတ်ချင်တဲ့လူတွေပြီးတော့စာ relax ဖြစ်ဖို့ဖတ်တဲ့လူတွေဆိုတော့ heavy history မဟုတ်ဘူးပြီးတော့ခါကြတော့ reading for pleasure လုပ်တဲ့လူတွေကိုသူ internet လုပ်ပြီးတော့ထုတ်ထားပြီနော် Okay thank you for giving the answers so number 2လေးရတဲ့လောက်ထပ်ဖြည့်ကြည့်အောင် number 2လေးရအောင်မလားရပါတယ်မနေ့ကကျမတို့အကြောင်းပိတ်တယ်ဟုတ်တယ်နော်အကြောင်းပိတ်တယ်နော် ဒီလား Yes 姐 တကယ်လားဆိုမသိသေးဘူးလား online class တွေလည်းပိတ်တယ်မလားဟုတ်တယ်မလားမပိတ်ဘူးလား Yes. 背对姐 ပိတ်တယ်တဲ့အချိန်မို့လို့ယူလိုက်ရမလား No. ဘာမှမရတော့ ဘာမှမရေးထားဘူးလေဘယ်အဲ့ဆိုအကြောင်းပိတ်တယ်လို့သိရလူကဘယ်ကသိကြရလဲဒီချက်ကိုပြောကြပါဦး teacher group chat တွေ Free မှာရေးတာ IG student. pre IG student ဆိုအဲ့ဒါဆိုကျမတို့မပါဘူးအဲ့ group ထဲမှာလို့လား Yes. yes ဘာလို့ဆိုတော့ဒီဟိုထဲမှာ group ထဲမှာမတွေ့ဘူးအကြောင်းပိတ်ရတင်ညာထားတဲ့ဥစ္စာ Telegram မှာလည်းမတွေ့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ပိတ်တယ်နော်စိတ်မကောင်းရင်တစ်ချက်အချိန်မို့ခေါ်ပေးမယ်ခေါ်ပေးရမလားဆရာ Yeah ရ yeah အောင် representative ဆိုတော့ no မခေါ်ပါဘူးယူလို့ခေါ်ဆိုလည်းမခေါ်ပါဘူးပြောတာ ဒီချက်ပြင်နေမယ်လို့ရ ဒီချက်ပြင်မနေမှာဆိုလို့ you're so considerate ရန်စင်တော့ပေးတတ်တာပဲเนาะကဲဒါဆိုနောက်တစ်ချိန်ရှိသေးရမလား ဟုတ် သင်ပြလိုက်ရအောင်မလား
Yes. Yes. Yes ဒါဆိုရင်ကျမကိုနေုံခဏလေးကြောင်းပိတ်တာဆိုတော့ဖြည့်ခိုင်းလိုက်တော့မယ်တခါရယ်အဲ့တော့အိမ်စာပေးလိုက်မယ်เนาะအဲ့တော့2ရယ် no homework but yes homework เนาะ2ရယ်3ရယ်4ရယ်4ထိဖြည့်လိုက်ခဲ့ပြီအဲ့ဒါလေးဖြည့်ထိုင်ဖြည့်9မိနစ်ပဲကြာတယ်တကယ်ကို9မိနစ်ပဲကြာအဲ့တော့2 3 4 4ထိဖြည့်လိုက်ခဲ့ပြီဆိုတော့เนาะဒါဆိုတော့နောက်တစ်ပတ်ဗုဒ္ဓဦးနေ့မှာဖြည့်လိုက်မယ်ဟုတ်ပြီเนาะ heavy homework မှမဟုတ်တာ Okay, that's why I'm gonna stop right here for today. So is there any question for today's lesson? Okay. No more ဟုတ်ကဲ့ question. နော် Okay. ဟုတ်ပါပြီ bye. So bye bye for today. We'll see you on next week. နော် next week. Bye bye. Bye bye. Thank you. Thank you. Bye bye.